The Tumbuka in northern Malawi strongly believe in witchcraft and sorcery leading to illness. Vimbuza is an illness, a spirit possession caused by ancestor spirits in the body of the patient. Patients are predominantly female. Women's much restricted life offers them little opportunity to gain reputation and esteem through personal achievement. Living in a patrilineal and patrilocal group, they experience conflicts through polygamy, low educational level, and low socio-economic status. But in the state of possession, women receive attention, sympathy, and concern from others, relief from responsibilities, and by this, relief of their sufferings and symptoms. Typical, rather unspecific symptoms are loss of appetite, headache, heart palpitations, abdominal pains, dreams, convulsions, and paralysis of legs. In Western terms, Vimbuza is best described as a psychosomatic disorder caused by social distress manifesting in a disease. Mrs. Chikanga, wearing a white headgear, is called Singanga, meaning healer. She is a specialist in curing people of Vimbuza. Once she herself suffered from Vimbuza. After being healed, she advanced to a healer now guiding the ritual. She will mediate between the people and the ancestor spirits. The Vimbuza ritual is always performed at night. People from nearby and far away gather at the healer's house to support the patient and at the same time enjoy themselves. The patient is dressed in special clothes and given powerful accessories, a belt of goat skin and iron bells around the waist and ankles. Vana naumbwe vakulimbira kuti vaoneswe. The Tumbuka in northern Malawi strongly believe in witchcraft and sorcery leading to illness. Vimbuza is an illness, a spirit possession caused by ancestor spirits in the body of the patient. Patients are predominantly female. Women's much restricted life offers them little opportunity to gain reputation and esteem through personal achievement. Living in a patrilineal and patrilocal group, they experience conflicts through polygamy, low educational level, and low socio-economic status. But in the state of possession, women receive attention, sympathy, and concern from others, relief from responsibilities, and by this, relief of their sufferings and symptoms. Typical, rather unspecific symptoms are loss of appetite, headache, heart palpitations, abdominal pains, dreams, convulsions, and paralysis of legs. In Western terms, Vimbuza is best described as a psychosomatic disorder caused by social distress manifesting in a disease. Mrs. Chikanga, wearing a white headgear, is called Singanga, meaning healer. She is a specialist in curing people of Vimbuza. Once she herself suffered from Vimbuza. After being healed, she advanced to a healer now guiding the ritual. She will mediate between the people and the ancestor spirits. The Vimbuza ritual is always performed at night. People from nearby and far away gather at the healer's house to support the patient and at the same time enjoy themselves. The patient is dressed in special clothes and given powerful accessories, a belt of goatskin and iron bells around the waist and ankles. Vana nawo mbwe vakulimbira kuti vaoneshe. Tumbuka in northern Malawi strongly believe in witchcraft and sorcery leading to illness. Vimbuza is an illness, a spirit possession caused by ancestor spirits in the body of the patient. Patients are predominantly female. Women's much restricted life offers them little opportunity to gain reputation and esteem through personal achievement. Living in a patrilineal and patrilocal group, they experience conflicts through polygamy, low educational level, and low socio-economic status. But in the state of possession, women receive attention, sympathy, and concern from others, relief from responsibilities, and by this, relief of their sufferings and symptoms. Typical, rather unspecific symptoms are loss of appetite, headache, heart palpitations, abdominal pains, dreams, convulsions, and paralysis of legs. In Western terms, Vimbuza is best described as a psychosomatic disorder caused by social distress manifesting in a disease. Mrs. Chikanga, wearing a white headgear, is called Singanga, meaning healer. She is a specialist in curing people of Vimbuza. Once she herself suffered from Vimbuza. After being healed, she advanced to a healer now guiding the ritual. She will mediate between the people and the ancestor spirits. The Vimbuza ritual is always performed at night. People from nearby and far away gather at the healer's house to support the patient and at the same time enjoy themselves. The patient is dressed in special clothes and given powerful accessories, a belt of goat skin and iron bells around the waist and ankles. Vana nao mbwe vakulimbira kuti vaonese. respect to the healer, the patient throws herself onto the ground. Only through the interaction of patient and community, the drummers and the healer, the Vimbuza ritual is said to be effective. Head and body shaking wildly, the patient utters sounds or shrieks. Once these signs occur, the audience is convinced of the patient's affliction. Seated on a mat, the patient's body is completely covered by a blanket. It serves as a mask, concealing the facial and bodily expressions when the patient eventually becomes possessed. Ngwenyachunda kaweni palichi chifukwa iwo vakugomeza imwe ni mulungu ngwenyachunda so pavakuona mavana vavo mbuka sipi sipi uri walutandira pathupi mbuya kukodesha. Marking a circle with maize flour is intended of keeping this area clean, preventing menstruating women from stepping inside. Tonight, Thickness is the central figure in the healing ritual. She is 50 years old and suffers from Vimbuza since childhood. Thickness tells us her life story in the following interview. Nyingiyankha mwana mchokuchomene ningakumbuka chamakendelana ni mapapi muviti mung'anga mukweni kumbuki umunda tinakulira sono ka chomene kusakama chomene susu ni 53 kwama 53 vakandiyeya mpaka kung'anga kwa nyungwe. Kura kwa msisi ya mafuta. 1953. Eh. Arongosi. Ndati nakawera kura kuzafika sipakai kuzafika 55 vakuntorasu kung'angasu. Mukakhala 53, 54, 55, jakatatu. Mwene utenda kuchani nani fumapara wakazakaniwikasu kung'angasu ng'andi ruhanga kukhwava. 55. Eh. Sono kwa mapara ndipo akayamba kunisabisha chiropa cha nkhuku iswesi tambala, vakutora mbuzi ifipa ya narume vakunisabisha, vakutora salu situva nakundivwalika, vakutora salu ya denja nakunisona siketi vakundivwalika, ndavangandivenge kumakora pachoko. Sono kuzafika 74 mbweni kuyamba kufunda, vakanditora apa mpaka kukoma kwa dada Vanusi. Sono asapa so chomene pani pakanditora kuya sinani nkuu kurukoma kwa dada anchime akumprota Vanusi. 1974. 74, 75, 76 mbwakuza vala vang'anga vani vala vakunditora so vakandipereka siku vang'anga vawu ukavuzi kwa dada mnozi akambeneni ya 70 75. 76 mbweni nkhwamba kuchimba, mbweni kusakuti vichali sikusuya chomene namunafunthaso, mbweni alongosi vakuniyeya suwaka nikuti kula vakuti pisotika chikunyake so vakiza nani kwa dada nkosi kuthofu. Eh. Kulaza kansabisha mbuzi ituva nakumikoresha chova, so nkufuma pala nkhavanga ndikhali ngimakora nangugona bukwana kwa 7 years nokusuza chala. Sono kuzafika chaka ichi chamaranga ichi mbweni kuyamba sikuchitachi kusuza sichomene kuonda sichomene para wakazakansanga paramukiza kuzakansanga mbweni kuonda sichomene tukirwa sikumara. Sono wakantora kula kuzakafika mpanga kuzakafika pano, ndikuzafika pano mpaka vadada ava chiuta avasungunya sungunya mukati mwawo nakuti vantora chiropa nakundipasa. Sono uma kundipasa chiropa nthena ayayi ndili makora pakaya makora amarundi na mtsumbu nokulya chara kupulika kuona chakulya mbweni kupokora chili chose marundi nokwenda yayi njala msungwana apa nokwenda yayi mpaka nkhamala vika vitatu nokwenda. Sono pamanyuma pake sono pakakubocha ng'anga ikafuma kuno pakuti yayi mwana ni nthenda izi. Eh, sono wakayamba kulongosora za nthenda zile nakuniphikira mankhwala mbwenu nayamba kunyamukira michanya nakwenda. So nkufumapo zati zafuma ndibusoni zikuvutilira kuti ndifunde kapulika mtima kuduka chomene kupulika mutu ukenda zake kuvawana vanhu ndiye nkawana ngati mbanthi yayi ngati ndiviswaswa pera mutima kuti munthu andiyoweshe ndiye nokundiyowesha yayi kakhala nchita kuti ndisamarira kamthondo waka nthene nchiti mthondo munthu kuti andikwati nthene akatonekanga mpaka mizimu yake ikandiwezhana kuwera pakayi mbwenu nthene ndidukesu kuyasi kuthondo munthu kuti wandirondechi kuthondo kula mbwenu kuti nkhatora akamawu nakuchitachi nakumponya mbwe vanthu akandiwondejanga cha mizimu yake kula ikandiwezhanga mpaka pakayi nimvikamira ini kuno kuti ndivi ngatisoni viparale mumoyo na maruni na mutu vinu vilinga vitatu. Eh, navichikasuza chomene mtima kutima chomene ndakurasa kumtima so para warasa nthena mbwe nkakhala pandeka nokuya na mutu cha nochiwawa nikhale kwandeka. So nikufuma apo ni mumizimu ikabukira na kuti ndisamalenge simthondo mbweni yaka mzimu kunatokhuma chiropa cha nkhuku na nkhunda pamanyama pake pakhumika ng'ombe iswesi kwanja nalume kwanja na kazi mbwe mungatipasa. Ini nthenda zinani chomene mwaini muno mukuona kuti vanani vakutondeka kayoyerikani sanga mizimu yachitachi pala ikwiza na kuti mutu ukwenda makora yayi nthenda zinani chomene zonse mwanjani mwaini namba nakada kufuma mbachiti mkulu pachiti mkulu afuma mungoma shuji ya nthengwa tikatwarana na fumane 52 kwa 52 53 54 55 56 vakusakatora mwanakazi vatora mwanakazi 56 57 58 vatorasi mwanakazi 58 59 70 90 50 ma 50 so ndiri kuti ma 60 60 62 kwa 63 63 mpaka vatorasi vichi vatorasi mwanakazi inona shizhiri yose yayi nikuti vanakazi wose vanamakutorera wose vakafikira munyumba ya inipera wapokerera makora so nikuzafika 79 mbokusakatora mwanakazi ni mwanakazi wari kutora ni mwana wanu wanditenda uyu nkhamuri wazhanga ine so vatu vatora yura bwene shuti yafika mpha panyumbapo so nikuzafika 80 mbweni nikhwerera kukaya kuyana na vilavu kuchitika vila ndikumizimyani kuchitachi nisamala chomene sono 80 81 82 83 84 85 86 87 cha 88 nipafumana kuzaka ntorasi kuniwereri kwachi ukaya kuti vana vasuzika. Mirando. Mirani patuani mama. Vimbuza songs are often ambiguous, full of symbolism and images. They enable the patient to pass certain messages which would at other times be considered completely inappropriate. They cover a wide range of themes, including polygamy, infertility, and marriage problems. Thickness is dancing throughout the night, requiring enormous physical strength. Drumming, hand clapping, and singing will induce an altered state of consciousness, enabling her to go through Chilopa. Chilopa originates from the Bemba word umlopa, meaning a complete moon cycle and blood. Therefore, Chilopa, the animal sacrifice, is performed on a full moon night. Carrying a spear, Thickness indicates her possession by a specific spirit called Vanusi. Yavenekerera mboni iyi kuva byanusi vachipakaoli vamacheve vamungoma muharuri vaviza varungana kumudza pasi mizimu yose yazvipiri kuungana mukati mwedu mboni yewerera imwe apati kumanyisa zvachiropa pachiropa chankuku ituva pati chiropa chankuta ituva izvo mizimu ndiyi ikanozga kuti ise kuyana ngati mutagara nyengo yose yemudhundani uwu vakuti vati kuti timasuke siyeze kwari kuti tichite nkhuku ituva na nkhunda ituva makuti kwari vari vamwera panyake mizimu ingasutuka kuyana kukhala chetu kunakhala nyengo itali ndi chifukwa chake apa mboni yawerera imwe pepani pepani mungachirukanga kuti kang'oma izwa niwikira waka yayi chifukwa pake ni velevele palisembe kuti nichiti ivi pamanyuma ndikunichite pamankhwala pepani pepani nkukunyisani kuti ivi mungachiruka vangachirukanga vachiti mukulu vyosi vyatapepesa vimaya vyamala kumutima wa iwo adada kuliji ndipo kumutima ya mizimu kuliji chifukwa kuti ndivo akakuyecha ni mizimu yekha ndiye kuvangatika pheta kuti wachita kuenda pajoya wako pepani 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 tathokoza tawonga. Yapulika makora munenenso mukati mwezi tikhuma kuti mizimu ichapika pamoza na vagogo mizimu na vagogo vakorerana makora vachape vaise ngakusakaoneka mndonomeka mukati mwana uyu wari kupanga wa michara mukati mwapiya ntheuna pakasakaoneka kuti ngajika vacha vasani vavo vakusakarongoleka kunari mukati mwezi makora chicha. Thickness is covered with a white cloth, inhaling smoke from burned roots. They are meant to evoke the spirits. Pakusakalya ise chigava cha chiropa varikona kuti mutipangire chithundu mankhwala yonse aimipi muchigava cha chithundu ndivukishirani waka nthena kuchigava cha chithundu ndikutipokerere ngechiropa icho ise vakuti yayi mungatikazuzanga yayi ndikukhumba kuti pala ise tili mung'oma vangatiyeranga mubvisero ivi vakuphinkha cha kweni vatiyerenge mumbali zituva izi vabvenekerenge makora yeni mbwe gariki makora yeni nthembe vaoneke ungweru pera noti biuyu cha. Thickness honors the healer. Tickner's husband, too, pays respect to the healer. He and his kin must arrange and finance the whole performance. The spirits demand the sacrifice of an animal. It may be a dove, chicken, goat, or bull, depending on the long history and severity of the patient's illness. Tickness contracted Vimbuza as a child and has been suffering since then. Tonight, she will receive a chicken and a dove. If this does not improve her condition, a bigger and more valuable animal is needed to please the spirits. A piece of root is given to prevent her from vomiting. The killing of the animal represents the symbolic death of the old personality, sudden departure of the possessing spirits, and rebirth as a new person. Blood is regarded as life stream, the heart, seat of vitality. By sucking the blood and eating the heart of the animal, the patient gets endowed with new vitality. The flying whisk in Tickner's hands belongs to the healer's regalia. It symbolizes magic power. The spirits speak through the possessed. Often it is a series of meaningless sounds, which are considered to be a foreign language. Wakapolo vino vyawanangwa vinandi vyomuntu wangamanya kuvipereka chala ndipo imwe mkumanya kuzikora valanda ngani mwezi wino uvengi nase ndipo imwe avene mumatumbike awo pakukwatichiuta imwe avene chitumbikani kuyana mukatikira mazi fumbu lino lichitike na wezi wino vyose wino muirayira suyi. Amen. Traditional Tumbuka religion is ancestor worship, but Christianity has gained considerable ground. Tribal ancestors are often compared with Christian saints or prophets. Ancestral spirits are equated with the Holy Spirit of the Trinity. But unlike the latter, these spirits can possess people, causing illness. zose, haleluya, inotengenge na Yesu mwe. Haleluya, ikona tamkuva nayo vati ututu kumuramba vati muzukuru zose. Thickness smears white medicine, maize flour onto face, arms and legs. The color white emphasizes light, life and purity. Automatically up. The animal's gallbladder is emptied over the patient's head. The spirits like the taste of gall. By sprinkling the gall fluid, the patient gets into close contact with the spirits. Later on, she wears the inflated gallbladder on her head to show the invisible spirits that Chilopa has been performed. The therapeutic effect of the Vimbuza ritual lies in the mechanism to relieve intra-group aggression and provides a source of esteem, subcultural prestige and emotional catharsis.